Dribble the ball. Dire-diretso. Polencio. Lumikat. Pasok. Pasok Polencio. Polencio. Diniretso sa ilalim. Pasok. Polencio. Nagbaba ng bola. Dire-diretso. Polencio. Diniretso. Polencio. Guarding by Maninang. Crossover. Gandang ikot. Pinasa ang Bulaong. Good for 2. 16-9. Dalawang ambakadres. Polencio. Bumangga. Polencio. Good for 2. Steal by Polencio. Polencio. Good for 2. Polencio. Pinasa kay Quezon. Intercepted by Polencio. Polencio nagbaba ng bola. Pinasa kay Sarmiento sa gilid. Good for 2. Sarmiento. Surama. Steal by Polencio. Polencio, dire-diretso. Polencio. Polencio. Pinalampag pa yung board. Pasok Polencio. Polencio, dire-diretso sa gitna. Pamahali pa sa... Okay, baba! Silvero, pinasa kay... Steal, Polencio. Polencio. Steal by Gambol. Gambol. Ribang by Yampot. Pinasa kay Gambol. Gambol, streaming na ball. Dire-diretso. Gambol. 2-4-2. Pag na-shoot po, saka yung style out. Nasa Guillermo. Gambol. Steal by Gustorama. Counter steal. Gambol, pinasa kay Pangan. Pangan, good for 2. Huli by Gambol. Gambol, good for 2. Gambol. Gambol. Tumirang tres si Gambol. No good. Oh!